atau yang mewakili. Kepada Bapak Poltak Pakpahan kami persilahkan. Yang kami hormati Saudara Bupati beserta Ibu, yang kami hormati Saudara Sekda Kabupaten Tapanuli Utara, seluruh pimpinan SKPD dan staf dan rombongan, yang juga yang kami hormati Saudara Camat, Saudara Kapolsek atau yang mewakili, Saudara Danramil atau yang mewakili, dan yang sangat kami cintai, Bapak dan Ibu penduduk Sigotom ini, yang sangat berbahagia hari ini, i ma amang inang, ala dipatulus Tuhanta sangkap ni rohamuna, sadari on boi gabe dimekarkan hutanta on. Nangkin mansai godang dibaen amang bupati songon pandangan tu hita, i ma ra na gabe boi mambaen semangat di hita. Molo mamolus raja sian huta niba, pandok ni natuatua, godang ma pangkorhonna. Marhite angka hata nasehat nangkin na lehon ni amang bupati, taparrohahon ma i, asa gabe boi hita bangkit menjadi desa yang besar. Hukutip topik ni minggu molo di Lutheran na di ari Minggu i, nunga salpu pangalaho na robi, nunga ro be na imbaru. Adong ma ra relevanna tu pemekaran desa on, desa na baru on. Tatinggalhon ma amang inang angka pangalaho na humurang nangkin na nidok ni amang bupati. Molo sai adong dope sian hita jolo parjolo laho tu kode asa laho tu ladang, tatinggalhon ma i. Siapa yang pertama melihat matahari terbit, dialah pemenang. Dialah yang mendapat rezeki. On ma sitioponta. Alani i, nga godang nangkin contoh dilehon amang bupati, Tanah Karo. Tidak jauh beda dohot hutanta on. Molo tajaha angka buku-buku Massachusetts di Amerika Serikat, dibangun hanya 10 orang imigran dari Inggris bisa menjadi kota yang besar. Ingkon boi hita songon dengan semangat dan kekuatan. Nangkin mansai godang angka pandangan-pandangan dilehon ni amang bupati. Amang bupati on panutanta ma on, sada panggomgomi, sada contoh teladan ma di hita na mansai jonok dohot rayat. Sude angka seluk-beluk ni angka luat Pangaribuan on diboto amang on do. Nga sude didalani. Sampe ma borngin nasida angka di pelosok-pelosok. On ma siingotonta asa gabe boi hita bangkit menjadi desa yang besar. Nangkining didok nasida, molo tung pe adong angka pesta-pesta demokrasi, so tung gabe on mambaen parbelah-belah di hita. Sada do hita. Kemenangan Pak Bupati adalah kemenangan seluruh rakyat Tapanuli Utara. Ndang adong na terpinggirkan. Mari kita bersama-sama. Yang lalu biarlah berlalu. Mari pandang ke depan. Asa gabe boi hita menjadi desa na makmur. Di amang kepala desa, pejabat kepala desa na baru, selamat. Dok hami tu hamuna, sai anggiat ma didongani Tuhanta hamu, dipasupasu Tuhanta, gabe boi hamu mamboan hutanta on tu arah na lebih maju dope. Molo tung pe adong di angka ke depan, angka pilkada-pilkada, asa mamereng hita. Dia do na boi cocok tu hita. Dia ma na tatanda, i ma tapillit. Unang do ndang hea ibana berpartisipasi di hutanta on, muncul tiba-tiba alani hepengna, sotung. Kita marilah menjadi rakyat yang cerdas. Taingot ma nangkin hata na nidok ni amang bupati. Ala molo so tatanda nasida, ndang taboto apa misinya. Alai naung tatanda i ma taida, naung jonok dohot hita. Ndang na kampanye. Alana sering do on gabe momok, terutama di desa-desa. Gabe boi mangasahon botohon holan alani calon. Tidak perlu. Tatangiangkon ma tu Tuhan, ise na pantas pilihonta. Alani hami sian DPRD menyambut baik dan mendukung pemekaran ini. Songon i ma jo hata sian hami, mauliate. Horas! Horas! Horas!